pabulanan tugi ngem asiet ni lasoy mi waday ananapon mi binayuan kod adi mawang paysan Jerman edanan in ituan din amin ay nan kapuan si saman pay di makan sayenda ng amuan man mula si katakuan lamsan din mula mi dilakuan di ahinti permisan laylayad mi din batak ni SNFA itsay nan aman mi bega sinudum ay ili ay matagutan ay gagit ay man ubla man niyaman in Diyos Ama na marsuasin mulmula tawad ay kataguan tatakos nan kaigurotan. Sikat inaginay ayat si kalaing ti pagtuyusan daytoy rikna iti tunggal daw sikat ti sapsapulen toy matak wen pudno sikalaing tinag ay ayaten tilaksiti adung asulisog napudnoken kadaytoy pusog uray ti labes ti adua panubog tawen amo masik
to'y na ragsak tanganawan arapaap nagpukaw da may liliwag ang sikat isuka na yun ikarkarara kung Diyos Ama mangited kumati tsansa daytoy biyag ko si kamanen kuma ito'y biyak ko si katanghel to'y abay ko silaw ka man isursuro inspirasyon nga balon ko shine
nabarte ka, naguyong ka, akarit-karit ka. Yang intun mausawan ka, di munto nalakip inubrama kastan. Ada kwa empay tang numabarte ka, sumana uag English ka. Nagadot question na kaininton, malagip mo aminan ni inang masuron. Anyang tatang daytoy ti palagip mi, han mo unay salunat mo maperdi. Tatang basa MJ ada jay bote, nagdakkel me ijay drink moderately. Palagip mi, han mo unay salunat mo maperdi. Tatang basa MJ ada jay bote, nagdakkel met ijay drink moderately. Tatang basa MJ da jay bote, nagdakkel met ijay drink moderately. Sinem tin mainan, eyak inan anusan, ay nang sit sin pansuplian, ngamaga kametetan ay sin mausawan, pusok na'y enggayin sukok. Tanna di ni kamaset, ngamuray no si kailaylaydet. Nakanapak si udom ay umipateg. Hinayam, hintoy na dip-dip pusam. Hinayam, engkan bin may bayan. Nabayag, ay sik adi sinsinet ko. Nem naudi ka, sayang tulagan ta. Naladaw ka, sayang tulagan ta. Sinsin et ko ngam naudi ka, sayang tulagan ta. Naladaw ka, sayang tulagan ta.
kabakiran nga isistorya enti kaduan. Aya ding ibagakan ka nagadot nagbaliwan na ti aglawlaw di ken itata. Ayan dagiti tuato aglagtu-lagtu ijay nga to amang lamok ken dadum mga insekto. Awan dagiti tuato kagurgurada tilawan tayo na urnong tirugit ijay nga to. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Manungin tama nagdigos karayan nga agayayus kayat ko nga agtiliw iti bayek. Karayan maawawan makagadila pagdigusan natay payen dagiti ikan. Kayat ko nga uminom ubog jay puwon ti kay kayo nalamin na imasken makaayayo. Awanen ti ubog tayo ti bantay kat makalkalbo kaputi agong nga agtros-troso. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Kayat ko amasirip agtay tayap abilbilit akan kantada iti tweet tweet tweet. Awanen dagiti bilit tinmayabda nga agsangsangit balay da pinukan dagiti pangit. Kayat ko nga kumalay at sangsangat ti kay kayo tapno matanawak ti alingo. Pinukanda ti kay kayo ing panda ijay adayo para iti dadakel a negosyo. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Lading ikat ading ko saan na matumpal ti kayat mo nadadaelen ti aglawlaw tayo. Sa lutsod mikat sumbatam anya nga tat masakbayan ti sumarsaruno a kapututan. Dungdungay sidong ilay insinali dumaay. Dungdung ay sidong ilay. Anapiksa agayo sa kapababa enggana waya waya uway.
danum ijay bantay, nagayos nagpapaba engganan ijay bye-bye. Uray anya ti ikastam, uray man nulabidam, mabiru ka na latadalan ti waya-waya. Uray man numabulanan, uray man numatawenan, isulat at ti madanunan, bye-bye akalawan. Hay! Ti kayarigan na ti danum, hanapig sa danggadang ti umili, sigurado ak paligi. May dadanes nga umili, bumangbangon lumablaban, isuda ti sa diri panagpaliw, ti kagimungan. Uray anya man ti rigat, mabayag man ti gubat, isulat at ti madanunan, nawaya nga masakbayan. Ganduyan ili ay nayanakan, linalaya di kabunyan, et anain sagutan, aduay kinapagnan, bilik kayo liyang ya ginawa. Intale kabunyan si umili, ay mang asik
Isnan ilita ko ay ganduyan, isnan bilin di apo kabunyan. Entah ko et aywanan, daga ay kinabagnan, tay siyanan tawiden di kapuan. Entah ko et aywanan, daga ay kinabagnan, tau siyanan tawiden